i Montfort en Amaury. Montfort en Amaury, a zo Paris, Kichen Paris. Hag en antekant tout d'un dud a oa var a vilajen breizon, a yeas e pardon, Bretonnet de Paris et Montfort en Amaury. Montfort en Amaury a oa bet un dachen un tamm douar perennet gant anavreiz, dukez diwez a breiz hag ur pennad e brezonek baz la résistance skrivet gant an aotrou fustek a zispleg an tamik a raktrez sevel ur pardon braz evit bodat tout bretonnet a bretonez et Paris hag en bon deudon ba ben da ober pez a rantaem benoz da Charles ar gofik a den nebeut breizis kalet a zo amañ great eo bet ar pardon baz an na Montfort en Amaury ur pari koan de Seine-et-Oise lerme mar c'hoaz mogerioù kastel an diwez a dukez an avreiz en on mesk e oa Charles ar gofik pen gleuik Pierre Laurent Yann Edwards ur barz yaouank deus Bro-Gembri vegret bremañ Oliar a Rokuf an Dr Gaborio traoù-doué c'hoarzi mariem gant ar joa d'an em gaout assemblez an e oa ket stag on zreit ouzh an douar. Setu ur fez braz e oa hag kroget e oa just treberkant nantek a pev ar eugen hag davad ar pardon braz evit a vez kentañ oa ar blase e derou miz even nantekant. Hag a ze veler peogwir e pado pa de blavechoù a blavechoù skeudennoù deus ar pardon-se setu ur beant tud a zo renem gaout var gazek a ze veler an dukez Anna a oa bet dibavet dilennet gant Bretonnet Paris skeudenn all mateze eo un all ur blavesal an a ze vez kavet var Gallica ive var lerien ar BNF. Hag ur gentrivadeg dañs a oa bet aozet hag e veler c'hoaz Pierre Laurent, Otis Plega, Penonz, Mathurin Pocard Erdevin et la piquante alrienne Marie Rio ont remporté le prix de la Larideg morbihanaise. Et Penonz, Corentin Pichavant et Jeanne Lacrèpe obtient le prix de gavotte finistérienne. Sais-tu, joa force men gant an dud. Hag a ze meus dispeget ben a fin tout ar contexte. Piou oa Léon Azoulay, peler e oa en em gavet an dud ar retonnet, peler e oant, peta veze grit gante,